No niin, tere õhtust kõigile. Tere Hannes, tere Jaanus, tere Regina, tere Susanna ja Urmas. Tore, et meid on siia mõnusalt kogunenud täna. Uudised on tegelikult põnevad ja eeldan, et olete kõik siia jõudnud nii-öelda lootuses ja mõnusas meeleolus, et mõista võib-olla veel enam kogu siis Skyway projekti olemust ja saada siis sellest lisainfot üksikasjadest ja võib-olla värskematest uudisest samuti. Et värskemad uudised tulevad üldiselt lõpupoole. Täna ongi sellest plaan, et alguses ma räägin teile ühe eriti suur uudise. Et oli meil siin sünnipäev ühel inimesel. Et siis pea mehel nii-öelda. Ja siis näitan mõned pildid ka. Siis räägime veidi sisust, ehk siis toon välja põhjused, peamised põhjused. Ma olen neid 7 nii-öelda kategoriseerinud. Et, ja vastavad siis kõik need 7 punkti küsimusele, et miks Skyway. Et see on kindlasti üks põnevamaid osasid, et saada nagu aimdust just sellest sisupoolest. Ma proovin teha võimalikult lihtsalt, arusaadavalt. Kui teil tekib küsimusi vahepeal, siis kirjutage vasakul pool on selline nii-öelda chatbox või selline ruudukene jutunurga koht kohe siin osalejate all. Et sinna võite julgelt kirjutada oma küsimuse, siis ma ka jooksvalt vastan neile. Või palju neid koguneb, siis vastame ja räägime lõpus siis nendest küsimustest. Ja lõpupoole siis toon siis välja viimased värskemad uudised. Ja räägin ka natukene ühest nii-öelda kampaaniast, mis on seotud siis sünnipäevalapsega ja mis on Vietnamis läinud niimoodi, ühesõnaga Vietnami inimest on niimoodi pöördes, et meeletu sihuke vaimustus on seal peal ja hästi palju siis nii-öelda investeeritakse siis seal poolt. Muidugi ka Nigeriast, ütleme Aafrikast, et praegu on need riigid peamised. Ja muidugi ka Eesti on tublisti siin toimetanud, et aga no selles kõigest ma räägin teile, et miks, mis see tähendab see investeerimine üldse, et miks siia saab ja kuidas ja need asjad lühidalt räägin ka sellest. Aga võibolla endas siis põgusalt pikalt ei peatuks siin, mina olen Mihkel ja Skywayga olen seotud üle 3 aasta juba, olen käinud kahel korral, olen käinud Ökofestivalil, ehk siis Valgevenes asuvas Marina Gorkas, siis selline linn asuvas Ökopargis, mis on siis maailmas üldse esimene siis Skyway demonstreerimise sertifitseerimiskeskus. Et seal on ligikaudu, no ütleme üle 10 mudeli erineva, on siis täna juba töös, katsetatakse, üle 5 on sertifitseeritud, küll Venemaa ja Valgevene standardite järgi, ehk siis nii-öelda Idamaa standardite järgi, mis on tohutult suur regioon, siis me teame muidugi, et Euroopas sertifitseerimine algas eelmise aasta lõpus ja siis kahel korral olen käinud ka Araabia Ühendemiraatides Dubai lähistel Sharjas ja esimene kord, kui ma käisin seal, siis oli lihtsalt nii-öelda kõrbe maa, ühte hoonet ehitati. Aga mis selle äge oli see, et olid mitme kilomeetri jagu nii-öelda kohe maant äärde, olid siis pandud postid otsa Skyway lipud. Et see oli siis, läksime sinna peale esimest uudist, et nüüd peaks Skyway innovatsioonikeskust hakatama arendama ka seal, ehk siis kus saab siis sertifitseerida troopiliste kliimadele. Ja täna me siis teame, et seal on väga hästi läinud, et esimene liin on paigas juba, teine liin on samuti lähedal ja siis hakati ka ühte revolutsioonilist mudelit sertifitseerima. Sellest ma ka peatselt räägin ja näitan pilte. Tegelikult areng on olnud meeletu ja kui me mõtleme seda, et 2015 aastal sai alguse see, kui pandi esimene nii-öelda nurgakivi Valgevenes maasse ja hakati üleüldse ehitama siis trasse, et 5 aasta või ütleme 6 aastaga on siis tegelikult meeletult arenenud. Et võib öelda, et me oleme selle startupi ajast välja kasvanud, kus 90% ettevõtteid nii-öelda ebaõnnestuvad esimese 5 aasta jooksul, et meie oleme pigem kogu aeg õnnestunud ja loomulikult suuresti seda tänu meile, investoritele, liht inimestel nii-öelda, kes suuremad ärimehed, kes väiksemad, kes üldse mitte ärimehed võib-olla ka lihtsalt soovivad toetada, et siis see rahaline panus on olemas võimalus nii-öelda anda ja alates siis juba tegelikult väikestes summadest, ehk siis iga üks on võimene seda ja me saame ju vastu ema ettevõtte, ehk siis selle tehnoloogia nii-öelda osakuid, mis tähendab seda, et me võtame osa üks kõik, mis projekt kunagi maailmas
nii-öelda kommertsprojektina ehk siis ettevõttele tulutoov projekt , tulutoova projektina , siis see tähendab , et meie kui investoritena samamoodi saame sealt tulu . ja miks seda , sellepärast et 20% siis kõik kogu kasumist , mis siis tuleb ja see ei tule noh , mitte ainult siis ehituselt , vaid seal on lisaks ka siis järelkäitlus nii-öelda kõik see hooldamistööd , siis mudelid on eraldi ja veel lisaprojektid nii-öelda kõrvalprojektid , nagu see ökomaja on , millest ma varsti pilte näitan . ja teame , et ka nutiauto nii-öelda invaliididele tegi , et siin Anatoli Onitski on siis tegelikult noh , ta on , no ma lähengi , lähmegi siis tema juurde kohe edasi järgmise slaidiga , et Onitski sai siis ise just 72 aastat vanaks ja tal on tegelikult üle 100 erineva patendi erinevatele siis nii-öelda leiutistele , noh , peamine on muidugi Skyway ja maapealne , ütleme siis maast küll kõrgemal teise tasandi transport , aga ikkagi maapealne transport ja ka kosmose mõtted on temal sarnaselt Muski ja siis Bezosega ehk siis väga-väga suure mõttemaailmaga mees . et tegelikult oli ka tema see , kes koolipoisina nii-öelda , kui ta , kas ta oli äkki 14 või 15 aastat vana , kui ta sai esimese diplomi , siis selle eest , et ta lennutas mudelraketi edukalt õhku , langevari tuli lahti ja see tuli tagasi maa peale , aga seal oli ka reisijaks hiir siis . et seda on ka äge tema eluloost lugeda , kuidas ta juba väikse poisina hakkas siis leiutama . ja muidugi Skyway mõtted on tal üle 40 aasta peas olnud , ütleme see , et me lähme maapinnast kõrgemale , sellest ta sai juba ammu aru . ja seda ka noh , mitmel lihtsal põhjusel , aga ma võib-olla räägin sellest siis pikemalt , kui tulevad need slaidid , muidu ma kõik räägin siin nüüd ära . aga ja Anatoli Onitski sünnipäeval puhul siis on nii-öelda sellised kupongisüsteem tehti , ma räägin lõpus sellest natuke pikemalt , aga põhimõtteliselt täna on siis võimalik investeeringuid duubeldada ehk siis saame siis sama panuse eest kahekordselt tagasi siis ettevõtte osakuid , mis on ülimalt mõistlik ja hea pakkumine . et aga ma räägin sellest pärastpoole rohkem , lihtsalt selline sünnipäeva puhul tehti kampaania , aga vaatame siis pilte ka natukene . et selline näeb siis välja meil nüüd Araabia Ühendemiraatides , et seal paremal pool te näete , on niisugune esimese trassi , see on siis 400 meetrit küll kõigest , aga piisav , et siis unicar , mis on niisugune luksuslik nelja inimese sõiduvahend , et selle siis sertifitseerimiseks ja algasid ka inimkatsetused , noh , nii-öelda inimkatsetused ehk siis reisijatega koos katsetused hiljuti . et selline näeb siis välja , siit läheb siis jaam edasi , tegelikult tuleb sinna veel 3,5 kilomeetrist trassi lisaks , ehk siis kus on siis mitmeid erinevaid nii-öelda mudeleid kasutusel kuni siis 140+ inimeseni korraga nii-öelda peale ja maha reisijate veoks siis ja loomulikult ka siis üliraske veosteks ehk siis merekonteinerite jaoks , mida ei ole veel keegi maailmas mitte kunagi teinud , tegelikult üleüldse Skyway , ma näitan teile ka mõned võrdlused siin lähiajal slaidide pealt , aga üleüldiselt ei ole jah , keegi sellist tehnoloogiat suutnud välja arendada . ma tean , et Siemens mehed siin mõned aastad tagasi soovisid väga Skyway tehnoloogiat ja selle osasid nii-öelda ratasmootor näiteks , mis neil on , endale saada , patendid ära osta , aga loomulikult seda ei müüdud . et me oleme üle 10 aasta ees teistest võimalikest ettevõtetest , kes arendavad midagi sarnast ja meil on juba reaalsed mudelid , et see ongi see suur eelis . aga see , mis pildil on nüüd ja mis eelmisel slaidil oli , et see ongi siis ökomaja , see on täielikult ise nii-öelda majandav maja , vesi , elekter , kõik peaks tulema sinna nii-öelda taastuvenergia ja sihukestest oma tehnoloogiatest , ehk siis see maja peaks toimima ilma siis ühegi kesk nii-öelda infrastruktuuri osata , et suudab nagu iseennast ära majandada ja see on ka üks toode tegelikult , et see on nii Valgevenes näha kui ka Araabias ja mis on nagu eriline võib-olla selle maja puhul konkreetselt , mida slaidil näete , on see , et see on üleüldse esimene puust maja , mis on ametlikult Araabia Ühendemiraatides ehitatud ja selleks siis saigi erilise loa Anatoli Onitski ja noh , kui ise mõelda nii-öelda , kui ma olen mõelnud , et see näitab ikkagi , kui head suhted on valitsuse tasandil siis Anatoli Onitskil ja Skyway'l . et sellist asja lubati teha . lihtsalt üks sihuke turvamaja , mis on samuti valmis saanud kohe siit , kui maantee ongi selle taga , et maanteelt sisse keerata , siis selline hoone , siis siin ehitatakse ühte nii-öelda vahejaama , mis on praegu töös .
et lisaks siis unicar, et see ongi nüüd see troopiline unicar, mis siis teeb käidukatsetusi 400 meetrisel rajal ja ütleme nii-öelda seal seda sertifitseeritakse, sest tegelikult kui see saab nüüd ametlikult kenasti sertifitseeritud täies mahus, siis see kehtib troopiliste kliimade puhul ehk India, Indoneesia, kõik suuremad Pakistan ja nii edasi, et suurimad kõik troopilise kliima riigid on siis võimalik sinna seda paigaldada ja on ka teada, et päris suur huvi seal on, sest et Araabias käiakse koha peal erinevad delegatsioonid, nii nagu on käinud kümned ja kümned delegatsioonid Euroopa riikidest ja ütleme sealt idapoolt Valgevenes koha peal, et samamoodi on siis käiakse siis Araabias tutvumas. Muidugi Araabias, kui võtta nii, siis on alles on ju üksikud rajad, üks rada valmis on ju teisi ehitatakse, et seal on meil tööd küll oma jagu, aga sellegi poolest on huvi väga suur ja on ka adressprojekte juba allkirjastatud. Et lihtsalt, eks see kõik võtabki natuke aega ja tuleb olla optimistlik ja rahulikult nii-öelda oodata see aeg, kuna siis esimesi projektega hakatakse reaalselt nii-öelda kommertsprojekte siis ametlikult paigaldama, et siis ka meie investoritena saaksime tulu sealt. Aga võt see pilt nüüd ongi siis merekonteiner, unikont, see on nüüd väiksem ja nagu näha, siis ka see sobib kenasti siis ühe teelisele nii-öelda ühe liiniga siis rajale, mis on mõeldud nagu ütleme niimoodi, et no, nagu te teate, siis on relsid, mis on kus saab siis olla nii peal kui ka all, siis ütleme see sama masin, ehk siis me saame sõita kahes suunas ja siis on olemas siis ühe liiniga nii-öelda, et me saame sõita ühes suunas korraga ja mis minu lemmik muidugi on see, mida te konkreetselt pildi näete, sest et see esiteks see ei paista silma kusagilt ja kaugelt eriti, et see ongi nagu nii otsas liiguvad mudelid ja olen ka sõitnud ühe sellisega ekopargis ja fantastiline, et 15 meetri kõrgusel ikka olla, liikuda seal, tookord oli see küll 50 km tunnis, võttis välja, et need algkatsetused, ütleme sellised algfaasis, et ja palju inimesi oli ümberring, et siis päris 150 km tunnis ei saanud ise tunda veel, aga küll see aeg ka kätte jõuab. Vot, et sellised siis pildid, aga nüüd siis põhiosa juurde ja põhiosas siis võibolla väike sõike põige ajalukku kõigepealt. Tegelikult on aasta sadu juba ette kujutatud, et me lähme teisele tasandile. See konkreetne pilt on küll nüüd ühe kunstniku poolt ja visionäri poolt siin cirka 70 aastat tagasi maalitud nii-öelda joonistatud. Ja miks me lähme teisele tasandile? Tegelikult on lihtne põhjus, et kes on käinud reisimas, võibolla Pariisis, võibolla Roomas, võibolla Venemaal, üks kõik, mis suuremas linnas ka Ameerikas, et teate siis, et suurtes linnades meil on suurepärane esimese tasand infrastruktuur, meil on teed, trammiteed nii-öelda, siis trollid on, bussid, taksod, rongid, samas on meil olemas metrood, ehk siis maalune transport, aga ikkagi on probleem. Inimesi tuleb pidevalt juurde, toimub linnastumine ja see probleem aina kasvab ja teiseks veel meil ei ole kusagile nii-öelda uusi teid ehitada maapealsel transportil, nii-öelda esimesel tasandil, mis on kohe pinnaga kontaktis, sest me ei saa maju maha võtta külgede pealt ja ehitada sinna teed. Tegelikult see probleem kasvab ja ainukene loogiline lahendus ongi see, et me lähme teisele tasandile, ehk siis see juhtub nii või naa. Et noh, ka droonides palju räägitakse, aga droonid on jälle vajavad õhureguleerimist ja kuidas seda täpselt teha, et see on pikem tulevik. Aga esimese asjana me kindlasti hakkame mõõda konkreetseid liine liikuma siis teisel tasandil. Ja mina usun, et see ei ole enam kaugel see aeg ja eks ole ka need uudised, mis siin tulevad nii Skyway uudiste väljas kui ka mujalt poolt, siis kinnitavad seda, et üha rohkem mõeldakse monorelside ja teise tasandi transporti peale üle kogu maailma. Muidugi on midagi tehtud. On tehtud monoreile, nii nagu paremal on. On ka tavalisi rongiteesid teisel tasandile viidud nagu vasakul. Muidugi monoreilide häda on see, et nad on tohutult kallid, nad on aeglased ja hästi massiivsed, nagu te piltidel näete. Et tegin kohe ülikooli raamise uurimustöö, kus ma siis võrdlesin Skyway nii-öelda teiste võimalike lahendustega ja sain indeks A, aga see selleks selles suhtes, et monoreiliga, mis ma leidsin, ma tõin ka seal töös näite, et Dubaisse ehitatud monoreil 1 kilomeetri maksumus oli $70 miljonit. No keskmiselt on ta küll vähem,
saab teha nii-öelda soodsamalt. Dubais on alati asjad kallimad, seda kütab ju Nitski, et kuskil 30-40% on kulukam ehitada siis Dubais või ütleme seal Saartjas innovatsioonikeskuses neid trasse, kui on Valgevenes. Lihtsalt nii pinnas on erinev tööjõud, tööjõud kvaliteet ja nii edasi, et see kõik mõjutab. Aga monoreil on jah, siis on juba pikalt nii-öelda tegelikult ehitatud. Küll kuigi see ei ole laialt levinud transporditehnoloogia. Et seda ei ole nüüd, ta on küll pikalt kasutusel olnud, aga mitte nüüd nii sagedalt nagu näiteks trammid või rongid. Või. Siis Saksamaal on samuti rippet transporti katsetatud ja katsetatakse siieni, et on selline lahendus. Jällegi võid tähelepanu juhtida sellele trassi konstruktsioonile endale. Massiivsusele, kui lähedal näiteks peavad olema tugitalad, seal paremal pool on näha, jõest paremal, et iga seal 20-30 meetri tagant kuskilt on need tugitalad jooksevad siis läbi linna. Et päris keeruline konstruktsioon, et seda paigaldada võtab jälle palju ruumi ja muidugi kulukas selle võrra. Siis Hiinas on näiteks selline lahendus kasutusel, tegelikult on see nagu tramm, millegi muu poolest erine, vaid lihtsalt on rippuvas olekus, et tehnoloogia iseenesest on sama. Ja siis muidugi juba tegelikult tuhandeid aastaid tagasi oli kasutuses analoogsed tehnoloogiad nagu siin vasakul, siis küll olid kivid ja puupakud pandud, aga põhimõte on see, et see masin või seade, milles inimesed nii-öelda või millega transporditakse kas siis asju inimesi, et see püsib tegelikult paigal kogu aeg, aga liigub nii-öelda see kett, Või siis ütleme nöör või tross, mille külge on siis see seade paigaldatud ja selle nii-öelda mootorid asuvad ka siis otsas, ütleme selle trassi otsas ja siis seda mootorit nii-öelda käitatakse, see liigub ja see tõmbab siis omakorda ka masinad endaga kaasa, et ei ole niimoodi, et jah, et masin ise põmm liigub selle peal, et selline nüants. Siis muidugi metrood, selle ma olen, minu tead on see Moskva metroo, mul pilt see pandud, oli Peterburgi käest, et metrood on väga ilusad, seal olen mõlemas käinud. Ja, aga noh, kulukuse määr on hoopis teine ikkagi maal ehitada, on täiesti teine, et Ameerikas sellegi kooli, ülikooli raames tehtud uurimustöös oli seal teise avenue alla tehti metroo, mitte väga ammu nüüd, mingid aastat tagasi siin. Ja selle 1 kilomeetri maksumus oli üle 1 miljardi dollari siis. Et Skyway puhul me räägime kuskil 4,1 miljon on trass, aga kogu see komplekt on kuskil tasase maapinna puhul 4 miljonit USA dollarit kilomeetri kohta, et siis seal oli 1 miljard. Et no meeletu vahe. Või siis kasvi monoreili 70 miljonit Dubai näite puhul võtta. Et see hinnavõit tuleb, et see on ka üks miksidest, ehk siis nii-öelda majanduslik tegur, et miks Skyway. Nii, aga tere tulemast siis uude ajastusse. On selle slaidi pealkirja väga õigustatud, ehk siis nii nagu Tesla autod, ütleme või elektriautod, see on ikkagi uus ajastu, mis meil täna on tulemas. See on, me liigume elektrialternatiiv energia suunas kogu maailmas, fossiilkütust järjest vähem nii-öelda noh, nagu autodega võibolla teate, et mõne aasta pärast peavad olema kõik uued autod juba hübriid variandis, hiljem siis elektri kindlasti ja liigume siis sinna suunas üle kogu maailma. Ja Skyway on samuti siis täielikult elektrifitseeritud, mingit fossiilkütust ei kasutata siin, et on tal oma akud, oma ratasmootorid, mis veavad teda edasi ja siis elektrifitseeritud siis trass, et selline on siis see põhimõte. Aga vaatame siis lühidalt ka miks Skyway, noh kui lühidalt siis aga natuke ikkagi läheb meil, 7 põhjus siin on, aga hakkame otsast peale. No nii, esiteks siis on Skyway innovaatiline, et see pilt on nüüd küll animatsioon, aga täpselt samasugune, võibolla veidi vähem kuldsem on tegelikult juba püsti ka Araabias innovatsioonikeskuses. Ja kui juba seda pilti vaadata, siis ma usun, et iga üks mõistab, et ta on innovaatiline juba see, et ta on teisel tasandil ja kui me võrdleme siis neid eelmised pilte ja ütleme seda pilti, siis trassi massiivsuse puhul versus näiteks kas või see, need asjaolud, et ühel on 20 meetri tagant tugitala, Skyway näiteks kuni 400 meetrit võib vahe olla, et need on, no sõltub muidugi raskustest ka, et ikkagi kargotransportil peavad nad olema tihemini, et hoiaks. Aga ma ka räägin, miks see on peatselt siis, kui me jõuame trassi omaduste juurde.
siis üks väljavõte siin üle-eelmise aasta Ecofestist, seal ma käisin ka ise koha peal ja võt selle sama mudeliga, mida seal ütleme pildi keskel veidi vasakul üleval näete, ehk siis Unicar, et sellega ma sain ka sõita. Et väga vahva oli. Esimese võimuse, kui tuleb jälle see variant, et nii-öelda koronapiirangud ja kõik lõppevad ja kutsutakse inimesi jälle ikkagi selleks üheks päevaks kokku Ecofestivalile vaatame siis saavutusi, siis kindlasti olge kohal, et see on unustamatu elamus ja kui te olete ka investor, siis te saate ka aru täpsemalt, kuhu te ikkagi oma raha olete paigutanud ja tekib selline kindlustunne. Minul vähemalt nii oli ja ütleme tegelikult kõikidel, kes seal käisid koha peal. Pigem oli seal suur vaimustus, rõõmuhüüded ja pikad järjekorrad, et saaks katsetada erinevaid mudeleid. Et, aga see on kõik positiivne, see on väärt seda. Et kokku ikkagi 5000 inimest käis läbiselt. Aga milles siis eripära on see, et on nii-öelda eelpingestatud tross. See tähendab seda, et need trossi nii-öelda trossi niilistikeri on siis eelpingestatud. See läheb siis sellesse metall vermi sisse, ehk siis metall siis sellesse konstruktsiooni, trassi. See täidetakse eri täidisega ja see hoiabki teda püsti, ehk siis kui kas või peaks juhtuma näiteks, et mingi tugitala alt, ma ei tea, terroristide poolt õhku lastakse näiteks või mis iganes põhjusel peaks ta kokku kukkuma, et siis ta jääb kenasti rippuma sinna, et seal minu teada, kui ma õigesti mäletan, siis seal pidi ikka väga pikalt neid tugitalased järjest ära laskma, et see masin lõpuks jõuaks maapinnale. Et noh, loomulikult see, noh, ütleme, sõiduelamus on teine, kui ta seal kuskil kõigub nii-öelda, kui see, et on pinges ikkagi, et eesmärk on olla pinges, aga ta on hästi turvaline. Mis on veel lisaks hea on see, et erinevaid sidesüsteeme näiteks, kas kaableid, torusid saab vedada läbi selle sama nii-öelda relside, ehk siis ütleme, kui võtame Aafrika näite, nellega meeldib see idee väga seal, et elektrit paljudes külades ei ole, aga kui me paneme seal trassi läbi jooksma, siis me saame selle elektriga sinna tarnida, siis, mis on jälle hästi oluline punkt. Ja rohkem saab kõige selle kohta lugeda, 100 küsimust, 100 vastust, et see on eestikeelsed raamatuid, on mul terve ports kodus, et ma võin nii täiesti vabalt lihtsalt posti kulu teel ja võibolla posti viimise pisikene eurone tasu eest teile saata, et kellel on soovi, siis võtke minu ühendust või kirjutage oma e-mail näiteks sinna chatboxi, siis ma saan teile kirjutada, et see on siuke cirka 80 lehte, 100 lehte paks siuke, no see tundub õhuke, aga ta on siuke, no seal on ikkagi oma jagu teemasid, räägitakse maavärinatest, lumest, jääest, kõik siuksed tehnilised nüansid, maksumused, ja need edasi, et väga hea ja sisukord kenast ees olemas saate lugeda. Et seda ma soovitan, et see on jälle siuke mõnus hariv nii-öelda lugemine see antud tehnoloogia kohta. Ja siin siis ongi nüüd pilt sellest relsis, mis ma enne rääkisin, et mis teeb Skyway veel eriliseks, et meil on võimalik, kui me näiteks võrdleme trammi või rongiga, et kui me paigaldame ta teisel tasandil, me saame liikuda ka suunas. Ehk siis üleval saab toimuda liiklus ja all. Ja mis on nagu veel hea on see, et me saame näiteks ülesse paigutada kiirtrassi. Ma näitan järgmist pilti, see küll juhatab sisse järgmise teema, aga kui ma näitan pildi pealt, räägin eelmise teema lõpuni, et põhimõtteliselt üleval saab olla siis kiirtrass, mis liigub kuni 600 km tunnis ilma mitmeid vahepeatusi tegemata. Ja all saavad siis erinevad nii-öelda kas Unibus, Unicar, ja teised mudelid, mis teevad näiteks rohkem peatusi või vastupidi või ongi näiteks see Unicont, ehk siis merekonteinerite vedu mõlemal pool, et seal muud ei ole näiteks trassil vaja, aga üks saab siis tuua kaupa, teine saab viia teispidi tagasi, kas siis tühjased konteinerid või siis kaupa. Et me saame tekitada siukse topelt liikluse, et see on jällegi väga oluline punkt, mis vähendab kõik võimalike kulusid siis, mida täna lihtsalt ei ole võimalik tänaste lahendustega teha. Aga ökoloogia, jah. Nagu kui pildid näete, siis tegelikult ta sobitub väga hästi. Kas või kui me võrdleme jällegi erinevate teiste, mis piltidega, mis ma enne näitasin teile, siis vaadake, kui õrn või selline mõnus näeb välja see trass. Ehk siis ta ongi nii-öelda glamuurne või siuke innovaatiline. Et siin ei ole massiivseid konstruktsioone ja kõike sellist, et see sobib suurepäraselt keskkonda. Kindlasti paremini kui praegused olevad lahendused. Ja ökoloogilises muidugi see, et me elektri peale seda ma ka mainisin, et enamus transporditehnoloogiad on ikkagi veel fossiilkütuse peal, ka meie Elroni rongid kasutavad fossiilkütust endiselt.
mitte täies mahus, aga kui nad käivituvad, siis on kenasti näha ka seda musta tossu, et võite jälgida, kui rongiga liiguta. Mis veel teeb innovaatiliseks või ökoloogiliseks tähendab, on siis see, et tuule kiirus, ütleme, mitte tuule kiirus, vaid siis tuule nii-öelda vastupanu tuulele või siis see tuule takistus on märgatavalt väiksem, esiteks tema kuju tõttu. Ta ongi vormitud nii-öelda on Skyway mudelid selliselt, et ta võimalikult hästi lõikaks tuult. Ja teine on siis ekraani efekt, mis Skywayl puudub, ehk siis tuul saab kenasti mudeli alt minna läbi. Ja auto puhul näiteks on seal asfalt tee või ükskõik, mis teise transport puhul on siis tee kate, mis on kohe siis masina või seadme siis all nii-öelda ja see tekitab ka siis tuuletakistust. Ehk siis tegelikult Skyway on oluliselt väiksema tuuletakistusega kui ka superautot siis näiteks Bugattid ja erinevad teised. Et see muudab ta ka ökoloogilisemaks. No ja muidugi teestruktuurid erinevad. Esimesel tasandil on palju probleeme ja need on kulukad hooldada. Et nagu te teate siis ka täna praegu väljas või noh, sõites ringi, ma usun, et igaüks võib tõdeda, et päris auguliseks on läinud asfaltteed ja peale karme talve siis see juhtubki tavaliselt, et see on kulukas hooldada neid teesid. Noh, muidugi igas kliimas on oma erinevad probleemid, aga selge on see, et neid hooldama peab ja seda ka tehakse, seda ja see siis nii-öelda on kulu kõik. Ja talvel, mis rongidega veel juhtub, on see, et kui tuleb paks lumi, siis see paks lumi võib lihtsalt kergitada rongi õhku ja ta võib rõõbastat maha sõita. Sellepärast on spetsiaalsed, nii nagu ka jää puhul laevad, on spetsiaalsed rasked siis nii rongid kui laevad, mis siis lõhuvad siis selle või lükkavad siis kas lume eest ära või teevad tee puhtaks siis kommertsliinidele, mis siis teenindavad kaupasid või inimesi veavad. Nii, ja siis muidugi ka rongi ja erinevat infrastruktuuri ehituste, nii-öelda esimest tasandi ehituste puhul on hea teada seda, et üldiselt mõned kilometrid eemal metsatuka taga on sügavad kaevikud, kus siis tuuakse täite materjali, ehk siis tegelikult see tee võib ulatuda seal kuni 7 meetri sügavusele, et ta püsiks hiljem tugevana nii-öelda peal. Loomulikult rääkimata metsade maha võtmisest või ütleme muude esimese tasapinnal tehtavatest kuludest. Ja põhjamaades, ütleme mägistel aladel, kus tehakse tunneleid või eraldi rajatakse teid, ehk siis läbi õhkamise nii-öelda tõhatakse siis neid kaljusid, jällegi väga kulukas tegevus. Ja pikk protsess, et oluliselt lihtsam oleks panna tugitalad, viia ta nii kõrgele kui vaja ja siis panna sõitma, et seda ka Skyway teeb. Nii, ma vahepeal võib-olla on teil tekinud küsimusi, võite julgelt küsida. Ma panen teise slaidi osa, see nii kaua meile see ette. Nii. Jah, ja siin on ka Skyways pilt, et saame meie teha siis näiteks niimoodi, et Skyways on võimalik 50-100 meetrit tegelikult tõsta kõrgemale maapinnast. Loomulikult on see kulukam, aga see võimalikus on olemas. No, optimaalne on seal 5-10 meetrit, üldiselt linnas ka nii tehakse, aga rohkem ei olegi tegelikult vaja, sest et sellega pääsevad juba suuremad veokid, autod, inimesed kõik alt läbi. No ja rohelisus, kõik see jääb alles, et esimese tasandi puhul ka see kahjuks matub tee alla. Ökoloogilisuse koha pealt veel võib-olla need aspektid, no eks ma enne ka põgusalt puudutasin, et rahvastiku arv kasvab järjepidevalt, vanasti olid meil hobused või siis ütleme oli üks auto, üks Žiguli pere peale heal juhul, et täna on siis praktiliselt igal täiskasvanud inimesel Ameerikas juba 16 aastast alates on siis oma masin, olgu see mootoratas või roller või siis auto või mõni muu. Aga masin on olemas, et liikuda maja, elutempo on kiiremaks läinud, sellest me saame kõik aru. Teispidi tekitab see heid kaasi rohkem, liiklusummikuid, uusi probleeme ja väljakutseid, et mida on vaja siis lahendada. Ja sadamate puhul üleval parempoolne pilt kirjeldab siis seda, et üha enam siis tegelikult pankrannikut ja kohe rannikujaselt ala, siis pannakse siis, ehitatakse sinna sadamad, sest et kaubaliiklus ka ju tiheneb. Et Skyway saab ka lahendada selle efektiivselt ära, sest et on võimalik viia liin siis 5 kilomeetri kuni 5 kilomeetrit siis ütleme mere või jõe või ükskõik, mis nii-öelda veepinnale rannikolast 5 kilomeetri kaugusele, selline platoo sinna teha ja sealt kaudu siis kaupu tuua
mandrile. See vähendab siis seda olukorda, kus me peaksime siis ehitama uutesse piirkondesse kogu aeg uusi laevastikku nii-öelda sadamaid või kaubaterminale. Et Eestis võib-olla jällegi seda ei saa nii hästi aru, aga maailma vaates, et kui vähegi uurima hakata, et siis kindlasti jõuate ka jälile sellele, kui palju neid pidevalt juurde rajatakse. Ja siin on siis mõned pildid, need on samuti animatsioonid, kuigi nad näevad väga sarnased välja, aga selline siis on siis see, mis tuleb Araabiasse, Ühendemiraatidesse, sellise special designiga. Aga oleme jõudnud siis kolmanda punkti juurde, mis on turvalisus. Palju räägitakse sellest, küsitakse, kas ta on ikka turvaline, et see on ka üks, kui nii-öelda ametnikega kohtuda, et on ise käinud kohtumas, siis see tuleb üldiselt iga kord tuleb see teemaks, et kuidas siis ikkagi on selle turvalisusega, et see on ju meile väga oluline ja vastus on loomulikult see, et väga hästi, kõigel on mõeldud, esiteks juba mudel ise püsib seal peal, et kui me keerame ta teispidi, siis ta püsib endiselt samuti selle liini peal, et ei kuku kuhu ära. Võibolla vaad see ülemine nüüd, mis seal nii-öelda ülemisel monorelsil on, mõlemad on, võitame tegelikult monorelsid, aga ülemisel rajal, ehk siis Unibus, seega kunagi põrkus kokku traktoriga aastaid tagasi. Traktorjuht lihtsalt ei olnud millegi pärast kursis, et toimuvad test katsetused, ei märganud, et liini peal toimub liikumine, sõitis sinna ette. Traktoriga piin oli väga lõmmis, juht ei eelrõnneks, kõik oli läks õnnelikult, aga mis Skyway Unibussiga juhtus oli see, et kergelt korpus oli niimoodi natukene nihkes, aga kõik püsis koos ja sai edasi tagasi, kenasti edasi liikuda. Ja see oli veel algusaegadel. Ehk siis ka siuke juhtum on olnud, ehk siis ta püsib väga hästi seal peal, nagu ämblik nii-öelda. Ja tuleb see siis sellest samast mootorratast ja siis hoidmise süsteemist. Selline ta ütleme sealt seespoolt välja näeb, need hoiavad teda seal väga tugevalt kinni. Et selle kohta on ka jällegi 100 küsimus, 100 vastusraamat, kus räägitakse see lahti väga detailselt ütleme inseneri lähenemise järgi, mida mul on niimoodi raske võibolla nii detailidesse minna, kui see raamatus, et peaks teile ette lugema lihtsalt. aga pigem ma soovitan endal siis võtta kätte see. Aga muidugi, mis on nüüd veidi uuemad, lahendused on siis, ütleme Skyway puhul, et algselt ju sõideti lihtsalt, aga nüüd on kõik lisatud juurde ka kaamera silmad, erinevad andurid, et tuvastate ära inimese nii-öelda infrapunaga. Tuleb kohe, kui inimene läheb ette, siis on punane inimene, seal jääb automaatselt seisma. Et ka sellega tegi Anatoli Unitski, selles Skyway looja oli video hiljuti, kus ta jooksis nii-öelda rajal ette masinale, siis jäi automaatselt plõks seisma. Siis hakkas ise edasi jooksma, Skyway see kenasti jälitas teda, jäi seisma jälle samamoodi, hakkas tagurpidi, kõik toimis sujuvalt. Et kõigele mõeldakse, et see on nii ees taga, kabiinis sees samamoodi, et kõik on väga turvaline. Ja muidugi, kui juhtub midagi, et siin on nagu kaks varianti. Üks on see, et kaob ära elektr nii-öelda trassil. See tähendab seda, et akud ise kuskil mõned tunnid suudavad edasi. Käidata mudelid saavad akut tühjaks tänaste minu teadmiste juures ja siis teeb sinna seisma. Et sellisel juhul on meil, ütleme, kui trassi üle üldse ei tööta miski põhjusel, et siis on evakuatsioon toimub nagu helikopteris. Et trassid ümber, kenasti ümber inimese ja sealt saab vasta mudelist ennast mugavalt alla pinnale. Kui aga, lähme tagasi kui eelmise pildi juurde, kui aga ütleme trass isene, sest kõik toimib, lihtsalt mudeliga midagi juhtub, siis toimub kui täpselt see sama efekt, nagu te näete selle pildil. Ehk siis igal mudeli on ees ja tagasi üks spetsiaalsed elementid, mis klapivad suurepäraselt teise samasuguse masinaga, ehk siis teda saab nii tõmmata kui lükata, kuidas vähegi vaja on, kas siis depo jaama näiteks või ütleme jah, siis hooldusesse. Et jällegi kõik aspektid on läbi mõeldud, et võrreldes siis näiteks seda pilti mulle meeldib ka turvalises juures alati tuua. Et võrreldes siis sellise transporteerimise võimaluse juures, et kindlasti oluliselt turvalisem on Skyway. Nii, neljas punkt. Natukene on meil veel. Palju pole on minna, aga natukene on. Neljas punkt on siis see, et meil on oma mudelid ja tooted. Et jällegi ma olen näidanud teile ka siin mõned animatsioonipildid, aga tegelikult on meil kõik need mudelid reaalselt olemas.
ja olen näinud ise samuti kas või seda sama ülikiiret junibussiga sõitmas trassi peal, et ka see on päris pilt praegu. Aga mudelite seas siis toome need välja ka, mis meil on siin. Seitse mudelit siin, tean, et Univind, Unibike, Unicar, Unibussid on ka sertifitseeritud. Et ülikiiret trassi, ehk siis kuni 600 km trassi hakatakse peatselt siis Valgevenes ehitama. Et seda ma loodan ka, et me kuskil siin aasta pärast ja niimoodi näeme juba reaalseid katsetusi ülikiire trassiga. Aga linnatrass on siis kuni 150 km tunnis ja täiesti piisav minu meelest, et ühesõnaga esialgu, et küll me jõuame ka siis selle nii-öelda kiirtrassini. Ja muidugi siis unicondid. Ehk siis ja unitrakid, ehk siis kaubaveo, nii vedelikud, kruus, liiv, kui ka siis rohkem veoseid siis kaubakomi selles merekonteineris. Et neid pilte ma ka juba mõnda näitasin. Nii, siin mõned minu enda tehtud pildid siis, et vasakul on jälle näha, kuidas siis toimub nii-öelda transportimine, teise mudeli transportimine. Parem all olengi mina siin ülikiire trassi all, parem on üleval siis unicar. Siis siin on üks animatsioon, kus hakkab välja nägema siis veel merekonteinerite vedu. Et ühte pilti tegelikult alguses nägite, et oli päris katsetus. Et siin on ka siis näha see kahepoolne sõit, et üks peal teine all. Et väga vahva ja täiesti revolutsioon, et seda hästi oodatakse. Et suured ajad on meil ees. Ja muidugi viies punkt on see, et nõudlus on Skyvärel igal pool, et täna ma tean, et väga mitmel kontingentil käib hästi tihe töö, palju on eelvalmistatud projekte, loomulikult rääkida ei tohi ja mina ei teagi väga paljusid ja see on ka Junitski üks soovidest olnud, sest kunagi sai räägiti nii-öelda etteprojektidest või jagati informatsiooni, mida ei oleks tohtinud jagada ja siis see tekitas teistpidi jälle probleeme, sest et konkurendid on igal pool, lobitööd tehakse igal pool ja vajalik on see, et me kõigepealt saame ikkagi sõlmitud nii-öelda üksteise mõistmise memorandumid, eellepingud ja kui see on tehtud, siis tohib ka informatsiooni avaldada. Aga noh, mis me teame on see, et Araabia Ühendemiraatis on mitmed trassid allkirjastatud, selle kohta on ka uudised avalikult välja tulnud juba. Viimane oli siis Korfakan, selline linn, kus üks trass on siis üle 100 km, mis ongi kaubatrass ja teine on siis üle 10 veidi, mis on siis inimestele mõeldud, et need kaks trassi peaks sinna siis tulema ühel hetkel. Kuues punkt on siis see, et meil on tugev meeskond, üle 1000 töötaja on täna Junitski tiimis siis nii-öelda palgal, alates kõikvõimalikest teadlastest, inseneridest ja nii edasi, et see, et hoomata kõike seda ja juhtida üle 1000 inimest, et see on meeletu töö ja energia, et suur töö on selja taga juba ja loomulikult suur töö on ees ja pidevalt see meeskond kasvab. Ja hoolimata korona kriisist või pandeemias, siis töö on täpselt samamoodi jätkunud mitmel rindel, midagi seiskunud ei ole, et ka need on ainult positiivsed uudised. Ja sellepärast ongi see tore projekt, mida ma soovitan alati kõigile ja täna me oleme ikkagi 14. etapis, veel 15 on kokku. Kui 15 etappi saab läbi, siis enam meie niimoodi eelosakuid ei saa soetada, vaid alles siis, kui me lähme põrsile, et siis on võimalik nii-öelda soetada siis aktsiaid ja nii-öelda nii kuidas turg määrab. Aga täna me saame seda oluliselt soodsamatel tingimustel. No võibolla võrreldagi nagu kunagi Bitcoini, kui keegi oli teadnud seda, aga ühel hetkel, kui ta ikkagi on suur tehnoloogia, seal taga on suured investorid ja institutsioonid, nii nagu ka Skyvel, ühel hetkel nad kindlasti tulevad taha toetama ja investeerima, sest et me räägime ikkagi sellest, et see trassi eluiga, ühe trassi eluiga on 50-100 aastat, kui ta kuhugi juba ühel hetkel paigaldatakse, siis ta toob sealt ju kasumeid 50-100 aastat, mis tähendab seda, et 20% kasumitest jõuavad teistpidi vastavalt siis osaksete arvule tagasi investoritele, nii-öelda see osakaal, mis see summa on. Ja kui me mõtleme, et 4 miljonit on ütleme, tasasel maal soodsatel tingimustel, siis hind, aga mägistel maal hoopis teised, et me räägime siin kümnetest, kui mitte sadadest miljarditest dollaritest ja ainult kasvavas tempos järgmised 40, 50, 60 aastat. Ehk siis see kõik toob tulu meile teistpidi tagasi, meile kaksjoneridele.
et see on põlvkondade äri, et see on ka minu jaoks, et mina näen seda, ilmselt näevad järeltulevased põlved ja täpselt samamoodi ka kõikidel teistel, et väga tore lugu oli, mida mulle rääkis üks Skyway partner, kuidas kaks inglise venda siis läksid Skyway kontorisse uurima informatsiooni, siis rääkis oma loo, kuidas nende siis vaar vanaisa, kunagi omal ajal, kui siis Inglismaa raudteed hakati välja arendama, töötas ühes ettevõttes, ettevõtte jäi finantsilistesse raskustesse ja otsustas, et ta maksab palka siis nii-öelda aktsiates. Ja siis see vaar vanaisa siis võttis vastu aktsiaid ja ostis kokku nii palju kui võimalik teiste aktsiaid. Ja siis need kaks venda, see oli üks mõni aasta, kolm aastat tagasi, siis need kaks venda ütlesid, et meil ei ole juba mitu põlvkonda mitte keegi pidanud tööl käima, et me elame puhtalt dividendide pealt. Ja tegelikult see ongi täitsa reaalne lugu siis. Et selline tulevik siis ootab suure tõenäosuse ees ka kõiki nii-öelda Skyway aktsionäre, vähemalt neid, kes siis panustavad siia ikkagi rohkem ja ei müü kohe võib-olla aktsiaid maha, kui see võimalus tuleb, vaid ikkagi ootavad kasvu. Aga loomulikult on siis ta, ongi seitsmes punkt, viimane punkt meil käes, finantsiline pool siis ja kasulik on ta siis nii tellijale, et siin on näha ka neid summasid, keskmiseid summasid, et need on märkimisväärselt soodsamad Skyway puhul, kilomeetri hinnad siis ja seda siis ja see pakub huvi paljudele nii-öelda delegatsioonidele, nii nagu näiteks Araabias, kus käivad erinevate nii-öelda nii Saudi Araabia kui ka teiste troopika riikide delegatsioonid koha peal, nagu ma enne mainisin, siis kümned ja kümned erinevad delegatsioonid üle kogu maailm on käinud ka Valgevenes koha peal tutvumas, et see sellest saavad nad tutvust, et noh, raha on ikkagi kütus tänapäeval, ükskõik, mida me teha tahame, ükskõik, mis me teeme, kõik võtab ressurssi. Nii, ja siin mõned siis uudised ka, et varsti räägin ka teise poole ka, kellele ta kasulik on nii-öelda, et investorite poole. Aga enne mõned uudised, et sellest Corfakanist ma juba rääkisin teile, et me hakkame uuesti üle rääkima, et seda saate kõike lugeda tegelikult enda isiklikust veebikabinetis põhjalikult, lähete logite sinna sisse, võtate uudiste voo lahti ja saate tegelikult minna 3-4 ma ei tea, viis päris saab, aga 3-4 aastat tagasi põhimõtteliselt kõik järjest läbi lugeda kogu arengu, kelle nii palju huvi on, aga see uudis oli minu üks kaks pool kuud tagasi, ehk siis selle aasta uudis ma soovitan küll minna ja vaadata, vähemalt pilk peale visata, kellel on huvi muidugi rohkem. Et, ja võibolla siis rohkem räägin sellest, et see on nüüd üks siis uuemaid uudiseid, ja siis meediakonsern RBK veebilehel siis avaldati selline partnerartikkel trossrööbast transportis eelistest ja mis aitab siis Skyvel edukalt konkureerida Euroopa ja Meena siis piirkonna turgudel. Jagame siis kõnealused lühi, noh nii-öelda räägin teile lühikirjeldusest, ma natukene tsiteerin ka siin. Meena siis isenesest tähendab Middle East ja ehk siis Lähis-Ida ja Põhja-Aafrika piirkond, ehk siis see troopiline nii-öelda piirkond. Aga esiteks siis madal maksumus, et ühe kilomeetri siis nagu ma olen ka maininud on 4 miljonit dollarit, ehk see on vähemalt kolmandik monoreelsist ja pool tavateedest ja raudtee rajamise maksumusest. Siis teine punkt on näiteks see, et on lihtne lõimimine, et tänu lihtsale ehituskonstruktsioonile saab siis seda trossest aga seada ka tihedalt asustatud linnadesse ja me ei häiri selle juures teist taristut nii-öelda. Siis kolmas punkt oleks lahendus transporti probleemidele, et kun pakume erinevaid tüüpi, kas või Unicar või siis Uniflash, ütleme on siis kuni 500 km või kuni 600 km tunnis, et kõikide nende erinevate lahenduste abil me siis saame erinevat vajadust siis rahuldada. Siis tõhus kaubaveosüsteem, et transporditehnoloogia võimaldab siis meil minimeerida logistikakulusid, et kuna transport liigub automatiseeritult selle maapinna kohal, siis tänu sellel on kaubaveo hinnaks üksnes üks sent, siis üks USA dollari sent tonn kilomeetri kohta. Tellegi võite googeldada, palju see tavapäraselt on. Et ja loodussõbralikus muidugi. Kõik need rohelised, millest ma olen ka täna rääkinud, et see kõik on siis meie nii-öelda eelis. Nii. Põnev.
vaatame siin ja siis hiljuti oli ka Prantsuse televisioonis siis Skyway konteinerveoki nii-öelda katsetused. Et jällegi tore, et me jõuame maailmas erinevatesse nii-öelda televisioonidesse. Et Prantsusma ei ole esimene, kes seda kajastab, et on väga palju erinevaid riike tegelikult ka kajastanud. Ja selle eelda pealkiri oli siis tuleviku transport. Nii, vaatame veel. Jällegi rohkem saate lugeda siis põhjalikumalt siis enda juba isiklikest veebikabinetidest. Ma niimoodi põgusalt käin üle need. Ja võibolla siis see uuest kupongisüsteemist. Seda samuti tegelikult ma soovitan lugeda veebikabinetist kõiki need detailid. Ma räägin teile lühidalt. Varsti toimub ka dublitseerimise koolitus, et seal räägitakse ka sellest põhjalikumalt. Aga põhimõte on siis selles, et täna on siis võimalik nii-öelda kõik, kes tegelikult on teinud kuni siis 12 aprillini vähemalt mingi paketi võtnud, ehk siis on investeering juba teinud, neil on selline võimalus, et nad saavad uue paketi võtmisel siis rohkem osakuid kui tavatingimustes. Ja siin on siis erinevad sellised nüansid, et kindlates summadest, mida suuremaks nii-öelda ütleme kohe ütlen teile, et näiteks, et kupong see 1,1 korda suurendab siis näiteks 10% osakute arvu investeeringu kohta ja alates siis põhimõtteliselt 200 USA dollarist siis on üks kupong 1,5 korda, alates 1000 on 2 korda, alates 5000 on võimalik siis kaks kupongi võtta 1,2 korda, teine 1,5 korda, 25 000 on kolm kupongi võimalik võtta, ehk siis 2 korda, 2 korda ja 1,5 korda. Siis põhimõtteliselt meil on siis saame kindla arvu teatud summades, mida suurem on summa, seda rohkem on võimalik meil kupongi võtta. Ja näiteks 50 000 dollarit investeerida, siis on jällegi võimalik kolm kupongi siis taodelda. Siis no, saame näiteks 30 000 dollarist investeeringut teha ja igal korral me saame topelt siis kogus osakuid, mis on. Ja nägin ka hiljuti pilte Vietnam vastast, et ja neil ongi kabinetides 125 000 peale pandud ja nad investeerivadki sellistes summades, et 25 000 dollarit, 50 000 dollarit, et see on mingi küsimus. Et kuis vähegi nii-öelda aru saab sellest, siis sellised need kujunevad siis ka investeeringud. No loomulikult vastavalt investeerimisel tuleb teha vastavalt võimalustele. Ja teades, et alati on riskid kaasnevad sellega, et kõige selle kohta saab lugeda ka siis lepingus, mis sõlmitakse siis nii-öelda läbi kabineti, kui te hakkate investeerimisi tegema. Aga vaat sellised on need võimalused. Ja muidugi Anatoli Onitski sünnipäeva puhul siis pikendatakse kupongide nii-öelda 5 päeva võrra. See ei ole nüüd niimoodi, et me lõpmatusen saame, vaid siin kohe ütlen teile, see lõpeb 12 kuni 18 ei, see ei saa lõppeda. Kas 18 aprill on ju läbi juba? Ja selle uudisega ma olen kahjuks jäänud iljaks. 18 aprill, aga vabandan, 18 aprill sai läbi kahekordne see kupongisüsteem siis. Et, ja, see on itse 5 päeva. Me ajasin ise sassi praegu. Võt, selle slaidiga meil ei ole hetkel midagi teha. Aga igal juhul minge piiluge kabinetti, vaadake, mis võimalused teil on. Ja siis dublitseerimise webinaril juba räägitakse põhjalikumalt sellest. Et ja seda pilti mul on alati meeldib lõpus näidata, et see mees, ehk siis Dalai Lama on õnnistanud Junitskit ja Skyway'd. Ta ütles ka, et sulle see olema lihtne. Aga kõik õnnestub lõpuks ja see on väga vajalik tehnoloogia, nii et peame vastu ja me ju teame, et pole olnud lihtne ja niiskil on väga palju takistusi olnud, aga kõigist neist on üle saadud ja täna me oleme ikkagi revolutsioonise tehnoloogia nii-öelda juurutamise algfaasis, et iga hetk hakkab siis see toimuma massilisemalt. Nii et oleme tublid terved, peame vastu ja anname oma poolse panuse, jagame seda informatsiooni, mis on peamine, et jagage seda informatsiooni, kutsuge ka teisi webinari kuulama, et järgmine webinar siis, kus nii-öelda, mida mina esitlen, toimub siis 4. mail, jäpselt 2 nädala pärast, kell 7 meie aja järgi, et olge siis kohal. Ja minu poolt tänaseks
suur tänu teile kõigile. Et võib öelda, et oli üks viimasel ajal üks suurimad koguseid nii-öelda või oli teid 10, ma näen siin praegu meid kokku kõik, et see on väga meeldiv, et olete tulnud kuulama. Tulge kindlasti järgmine kord, et siis räägime jälle värsketest uudistest ja uutest nii-öelda asjaoludest. Ja püsige seni terved. Nii et kõike kaunist kõigile, olge tublid ja häid otsuseid. Nägemist, kena õhtut.